Is mis Sean Caio dos Santos cór, agus tá méid freastáil ar acadú níomh pádraig an gceann chundaí chiaróin. Tá clú agus céilear donna cluichí géalacha, ní amhain don féil ach donna mánaíocht, an péil na mán agus an comógaíocht freisin. Is somí a bhainmuid cornbhric uairí agus tá an cornaí ógain buinte ógain 2 uair. Tásúil agam go buinaí muid thar an trasna inniu. Yeho! Is mis ar Devon agus is lán tací me. Is mis an Guffin agus imrim sa cú. Is mis pádraig an gásgur is tosí me. Is mis lark me gé imrim cú beire. Yes! Is mis Sean Caio dos Santos cór, imrim Lorna Parka. Is mis Micheál McAnella agus is tucí me. Is mis Jack O'Ryan imrim Lorna Parka. Yes! Is mis Tiernan Morgan Lorna Parka. Is mis Seamus O'Connell Lorna Tossa. Is mis Damian Cahassi agus imrim La Tossa. Seo acadú ní pádraig, seo an trasna. Sna go bhéh mar sin chucíí nastégus na leid óachadamh na pádraig an ganan a chuoinnig má hastíon bhuite, meach duscoiliste go mórtasáte go dtí sibhidlín TG4.ai seo spórt agus tá Festas O'Neills an bhfuir an scoil ar fáid le buachtain ag siúd a bheith bhar na strathe in idirn taisúd a ríiste mbliana.